welcome back to my channel. Aji ahishe de apni khala de etu mango na khasla aste gora khasla na etu kacha pakka mela alag banagini apni khala de dikhabole aste etu kacha etu yellow khanu pakiala lo bishi ase ঠিক আছে তো vinegar halibo etu mango kati kine 2 din nishina Sunday rakhishi de vinegar rakhile bishi bhalo ase etu vinegar choto ola na he iman line te halibo de etu milabo vinegar lade bhal brata ke vinegar ke pani bo dibo vinegar hoshe ya first lot of vinegar brata ke jamna to eta nimok halibo de etu nimok pi tatala halile bishi balas de to tata nimak na etu namok aro etu vinegar milabo itu haldi ase 100 gram ase itu panchparan ase na panchparan itu panchparan to 150 gram ase 150 gram na itu mixing kori kine ase itu halibo aru sarso guti halibo sarso guti to fry kora nai de kachai hali ase aru chili powder bi bhal ola halile bishi bhal na taste bishi ola everyday la ase itu aru tu losan bishi bhal ase de kiti holebi itu pura itu losan eniga halibo aru itu na he raja morcha olop hing guri ne ase itu raja morcha to itu hali ase pasta chita piece takibo itu Eso halije milabo de raja morcha kile hali ase kule bishi taijun takhan bishi mili de combination na itu raja mango to olop pakiala bishi halishe moina kile gule olop tenga olop mitha olop jal gulini bishi taste ase itu pura parile apni hambi nijor banagini khabi aru to bhalo de he itu na choto la na itu line na iman te halile thik ho jabo to apa hanti bija gini nega bhal rame lagi wow man bau sen morcha tu masala haldi itu kana pura ini lagi ni sudah ada bishi taste
পুৰা মিলিকে চাই চাবি মেংগোতে এনেকুৱা থাকিব ভালকৈ মেলাইলে না মেংগোতে না এনেকুৱা পুৰা টাচিং থাকিব গুচি গুচি না এনেকুৱা হ'লে আপুনি লাডু আচাৰটো বেছি মিঠা হ'ব এনেকুৱা না চব পুৰা আপুনি সাংগে ঠিক ঠাক ৰেডি কৰি দেখালা আছে মিঠা হালিব em oil na dapat dia first lagi Allah hello ini dapat tu kil bright ni bahi kil bright ni kan mulai lah bersih itu acar ke bau bright uyuh ni na itu ni dah hello itu bersih itu aku hello deh Mas sungguh nih. Nih. Terus layer ini peel kali deh. Lalu dipishte lalu kali bo. Kalau mina peel kali deh. Peel tuh ini kan step by step halile fitur kan so te bal bra milile ta kana dubra ni para to ini kan halile itu sih Tik betul gitu ya. Kalau tel Hollywood tel. Itu ini kan nilai lebih las nah kalau level nah. Ini aku ni tel tuh itu lagi upper level deh ayo lagi. Tel ulat pisi jai minggu deh. Lebih tel pisi takah isi tes ulawo amni lah acar tuh. तेल एक बोतल तो इमान ही बचे ऐसे सभी है ये तो इनका उसे तेल है ना ऊपर तक है ये तो इनका ठीक लेवल था गिले ना शिप भालो वो तो बड़ा तेल ते कम चूस ना कोई नहीं इनका हाली लेके शिम था वाला उधे मन दे वो Kalau tala side kan tuh bawah berasa apa dulu bawah berasa apa dulu ini nah sek lagi ini terkili itu makin sina tapi sudah nah wah itu bisa hiwo itu kan itu kami bawah berasa apa dulu ini tapi bawah berasa bongguin orang kile dia bi nah ho sih bawah ini और तो बनाए लो विषय तो ना खुली भी कम से कम होने भी 20 दिन तो लगी वो है सभी तो
ভাল নাহে এনেকুৱা আছে দেই ঠিক আছে নেক্সট টাইম যে আৰু লগ কৰিব বাই বাই চব মানুহ ভাল থাকিবি